Hocam başka alanlara el atmışsınız. Horlama tedavisi. Biz de deriniz. Evet, horlama tedavisi yapıyoruz. Horlama tedavisi de çok yönlü. Yani horlamanın birçok sebebi var ama biz daha çok yumuşak damak yaşla birlikte sarktığında veya uvula dediğimiz küçük dilimiz aşağı doğru sarktığında oluşan horlamalara etkili olabilecek bir cihazımız var bizim Photonov SP Dynamis formu. Daha çok böyle oradaki suyu hedef alarak birazcık sıkılaştırarak yumuşak damağınızı yukarı kaldırarak yatmış olduğunuzda aşağı doğru inip işte horlamayı giderme amaçlı yapıyoruz seans. Ortalama 3 seans yapıyoruz bir ay aralıklarla. Çok ciddi başarılı bir tedavi. Hem ameliyat olmanıza gerek kalmıyor hem de horlama tedavisinde ciddi bir elimizi güçlendiren tedavi seçeneği. Horladığını kabul ederse herkes. Evet. Genelde kabul etmiyorlar. Etmiyorlar. Eşleri kayda alıp getiriyor.